kapittul 4. Og tað, sum vit hava verið ígjøgnum, tað er versini, serliga vers 8, 9 og 10. Har eg vísti á, at tað, sum Paulus ger, áðrenn hann sigur faktiskt í 7, til dømis her í 7. versi: "Men við hvørjum einstøkum av okkum var náðin givin við máligávu Kristusar." Vit eru altso í 4. kapitli. Men áðrenn hann fer inn í náðigávurnar, so fer Paulus fyrst inn, og hann vísir okkum, at Kristus kann ikki bara geva gávur. Og tí er tað, vit hava, man kann siga, onkur hevur sagt, hesi versini, sum eru so ómetaliga innviklaði, til dømis vers 8 sigur: "Tí sigur Skriftin." So Paulus, hann fer inn, og hann siterar Skriftirnar, og tað ger hann í Gamla Testamenti. Ein góð regla er her kanska, fleiri kanska vita tað, tað er, at man kann kanska fara niður í Bíbliuna, niðast í Bíbliuni, so hava Bíbliuna her, og her niðri hava vit faktiskt tað, sum man kallar á enskum cross reference, og so kann man fylgja við versunum, og so sær man ofta, hvar tað er, so bara vísa tað. Hann sigur: "Tí sigur Skriftin, hann fór upp á hæddina, førdi fangar burtur og gav menniskjum gávur." Og her tekur hann Sálm 68 inn og setir eina senu upp, soleiðis at vit veruliga skulu síggja, at Jesus ikki bara kemur og kann geva náðigávur ella geva gávur út. Hann má fyrst vera eitt offur, og hann má fyrst doyggja fyri okkara syndir. Og so sigur hann her í 10. versi eisini: "Hann, sum niður fór, hann, sum kom niður á jørðina, er eisini tann, sum upp aftur fór, yvir allar himlar, fyri at hann skuldi fylla alt." So síggja, hann kom niður, og hann fór upp, og nú hevur hann fingið navn, sum er øllum øðrum nøvnum. Hatta vóru vit inni á. So Paulus vil vísa, at grundin til, at hann kann geva gávur, tað er ókeypis fyri okkum, men ikki ókeypis fyri Gud og fyri Kristus. Tað kostaði ómetaliga nógv hjá teimum at gera hetta verkið, sum vit hava verið inni á. Bæði einleiki og alt tað, sum vit kunnu njóta. Tað er Kristusar deyði og Kristusar uppreisn og tað, sum hann gjørdi fyri okkum, sum er her beint. Og so tað vil siga, Paulus fer ikki direkte inn í náðigávurnar, og so er tað, at hann kemur inn í vers 11 og 12. Og her kemur hann inn og vísir okkum, hvat náðigávurnar eru og hvat tær skulu brúkast til. Og legg merki til, hetta er ikki allar náðigávurnar. Náðigávurnar, sum vit lesa um í Bíbliuni, tað hava vit millum annað her í Efesus 4, og vit hava tað eisini í fyrra Korint kapittul 12, og vit hava Rómbrævið 12, og vit hava tað í Pætursbrævinum. Men direkte at siga, hvussu nógvar náðigávur eru, tað veit eg ikki ordiliga, tað kann man diskutera. Men tær, sum eru nevndar her, tað eru hesar, og lat okkum líka lesa versini. Efesusbrævið, kapittul 4, og vit lesa: "Nú tá ið Kristus er farin upp, hann hevur givið gávur, so er tað í ljósinum av tí, sum Kristus hevur gjørt, so kann hann gera hetta, sum vit lesa í vers 11 í kapittul 4 í Efesusbrævinum. Og hann," altso Jesus, ella Gud, "gav okkum nakrar til apostlar, nakrar til profetar, nakrar til evangelistar, nakrar til hirðar og lærarar." Hví gav hann okkum hesar? "Fyri at hini heilagu skulu verða gjørd fullkomin til tænastuverk, likam Kristusar til uppbygging." So nú síggja vit aftur. Hetta er faktiskt eisini nakað, sum hevur við einleikan at gera. Hví ger hann hetta? Jú, hetta er fyri, at vit skulu vera eitt, og síggja, at vit eru eitt. Og fyri at vit skulu vera at síggja, at vit eru eitt, so er tað, at hann gevur nakrar náðigávur, sum skal uppbyggja samkomuna, her sum er her beint. Og tað er hendan vegin. Eg kalli hetta eitt sindur ávøksturin í samkomuni. Men eg skal ikki koma so nógv inn á hendan tekstin, meir enn vit seta hetta fram, at hann hevur givið apostlar, hann hevur givið evangelistar, hann hevur givið apostlar og profetar, evangelistar og lærarar og hirðar. Lærari og hirði kann gott vera saman. Tað kann eisini vera hvør sær. Tú kanst gott vera bíbliulærari og sjálvandi eisini vera hirði, men tú kanst gott eisini bara vera ein hirði, sum røktar fylgi og ikki direkte kanska hevur uppgávuna at prædika ella læra í samkomuni ella fyri nógvum fólki. Sjálvt um tú dugir at tosa við fólk og vera til vegleiðing. So vit síggja, og hetta er gjørt fyri at samkoman, fyri at likamið skal vera fullkomið. Hetta orðið fullkomið skal eg eisini koma meira inn á. Tað merkir at vera búgvin. So samkoman skal byggjast upp. Vit lósu millum annað í Efesusbrævinum 1:4, tá hann tosar, tá hann kemur inn í tann praktiska partin. Og tó er tað læra enn, kann man siga, men nú byrjar hann upp á tann praktiska partin. So sigur hann: "Eg áminni tykkum tí, eg, fangi í Harranum, at liva kallinum verdiga." Tann enska sigur: "To walk a worthy calling", altso at vit ganga. Tað kristna lívið er ikki at standa í stað, men tað er alla tíðina at flyta seg, tað vil siga, fullkomið merkir at vera búgvin, at vaksa upp til Kristus. Hatta fer at koma nógv meira á. Og tað er uppgávan hjá samkomuni. Og hatta eru tær náðigávurnar, sum hann hevur givið, serliga fyri vøksturin, skal vera í samkomuni. Og hvis hasar náðigávurnar ikki virka, hvis teir persónarnir, sum hava hasar náðigávurnar, ikki brúka hasar náðigávurnar, og hvis vit ikki geva loyvi til tær at tær verða brúktar, so hendir tað, at samkoman verður ikki bygd upp. So uppbygging, ella samkoman verður bygd upp, likam, tey trúgvandi verða bygd upp, hevur ótrúliga nógv við læru at gera, hevur ótrúliga nógv við Guds orð at gera. Og tí haldi eg oftani, at tá man tosar um samkomustrategi, so fara vit ofta, sum eg longu havi verið inni á, vit halda, at skulu planleggja tingini, og tað skulu vit, men vit kunnu ikki planleggja okkum út úr óandaligheit, men vit mugu undirvísa okkum upp til andaligheit. Og tí er tað, eg vil líka nú, áðrenn vit fara inn í tekstin, í Efesusbrævinum 4, 11 til 12, líka geva ljós av tí, ein innleiðing av tí, hvat tað er, líka, so vil eg fara inn og spyrja, seta spurningin, hvussu, vit hava jú Ápostlasøguna. Og onkur kann siga, Ápostlasøgan skuldi kanska heldur itið søgan hjá Heilaga Andanum. Evangeliini vísa okkum, hvør Jesus var, meðan hann livdi her og virkaði. So fer Jesus til himmals. Fyrsta kapittul byrjar gott nokk við, at hann er her, og hann fer til himmals, men so hava vit kapittul 2 og út eftir, og her síggja vit søguna, hvat Gud ger í síni likam, í sínari samkomu, hvussu hann virkar út við evangelium. Og tí er tað eitt gott stað at fara at hyggja. Hvussu virkaðu náðigávurnar? Hvussu var samkomuvøkstur? Hvussu bleiv einleikin størri, og hvussu bleiv samkoman, likamið, likam Kristusar, hvussu vuksu tey upp og búnaðust andaliga? Tí haldi eg, at Ápostlasøgan er ein veldigur boðskapur at gera tað. So tað, sum vit skulu gera nú, tað er tað, at eg fari líka inn og vísi á, og tað, sum eg vil fáa fram, er hetta, at orð Guds og læran um orð Guds, at kenna orð Guds, Heilagi Andin ger tað livandi, tað er tað primera í samkomuni. Og vit skulu hyggja eftir, bara út frá Matteus evangelium kapittul 27, beint áðrenn Jesus, man siga, ella Jesus er deyður, fara vit at síggja her beint, men vit fara eisini at síggja alt tað, sum hesi fólkini sóu, og síggja, hvussu lágt menniskja veruliga er. Men allíkavæl, vit síggja ápostlarnir, teir livdu saman við Jesusi, men teir vóru bangnir, teir allir avnoktaðu hann, og tað vóru trupulleikar og annað tílíkt, men ikki fyrr enn Ápostlasøgan 2 síggja vit, at ein veldig broyting kemur. Tað kemur ein veldig dirvi yvir lærisveinarnar. So lat okkum bara líka fyrst lesa nøkur vers úr Matteus, og vit lesa fyrst frá Matteus 27, vers 51. Vers 51. Og hetta er, tá Jesus doyði. Vit kunnu bara lesa vers 50 eisini. Men Jesus rópti við harðari rødd og gav upp andan. Nú er verkið liðugt. 51. Tá skrædnaði forhangið í templinum í tvey, frá í erva líka niður ígjøgnum. Jørðin skalv, og klettarnir klovnaðu. Gravirnar opnaðust, og likam av mongum av hinum heilagu, ið sovnað vóru, vóru burt, gravirnar opnaðust, og likam av mongum av hinum heilagu, ið sovnað vóru burtur, risu upp. Men tá ið høvuðsmaðurin og teir, ið við honum hildu vakt yvir Jesusi, sóu jarðskjálvtan og tað, sum hendi var, vóru teir ógvuliga ræddir og søgdu: Sanniliga var hesin maður sonur Guds. Og vers 53. Tey gingu út, tey sum vóru risin upp úr grøvini, eftir uppreisn hansara, og komu inn í hin heilaga stað og vístu seg fyri mongum. Legg merki til her, hvat hetta hevur verið, tá Jesus doyði og gav upp andan. Forhangið skrædnar, kletturin klovnar, og tað verður jarðskjálvti, og tað verður ristur. Fólk rísa upp, tey koma upp, tey sum høvdu verið deyð kanska í nógv ár, koma mitt í tí heila gangandi og siga: Hey, hey, hugsa tykkum til, hvis hetta hendi í Føroyum, at onkur persónur, lat okkum bara siga, onkran politikara, sum er deyður, lat okkum bara siga, at tað kundi verið Atle Dam, mitt í tí heila kom og segði: Hey, hey, eg eri her. Fólk, púra sjokk. So vit síggja, her hendir nakað ótrúliga yvirnatúrligt, at fólk rísa upp, og forhangið, tað skrædnar. Hetta er eitt mirakul, hetta er eitt undur. Men hetta rínur ikki við menniskja. Vit halda, at hvis fólk veruliga sóu undur og tekin, so blivu tey frelst. Men legg merki til, tá vit fara í Ápostlasøguna kapittul 2, ella kapittul 1, tá vóru tað 120, sum vóru samlaði. Tað var ikki so nógv, sum blivu frelst ígjøgnum undur og tekin, kann man siga, her. So vit síggja, alt hetta her sóu tey. Hvis vit so fara víðari í hesum sama kapitlinum í Matteus 27, so kunnu vit lesa frá vers 62, so lesa vit her. Dagin eftir, dagin eftir tilreiðingardagin savnaðust høvuðsprestarnir og fariseararnir hjá Pilatusi og søgdu: Harri, okkum kemur í hug, at hesin villleiðarin, altso Jesus, segði, meðan hann livdi: Eftir tríggjar dagar skal eg rísa upp. Gev tí boð um, at væl skal haldast vakt yvir grøvini til triðja dagin, so lærisveinar hansara ikki koma og stjala hann og siga so fyri fólkinum, at hann er risin upp frá hinum deyðu. Og so seinna villleiðingin verður verri enn hin fyrra. Pilatus svaraði teimum: Her hava tit vakt, farið avstað, haldið vakt yvir grøvini, sum best tit kunnu. So fóru teir avstað og hildu væl vakt yvir grøvini, við vaktini, eftir at teir høvdu innsiglað steinin. Og her síggja vit veruliga, hvussu álvarsamt hetta her er. Vit síggja, at fariseararnir, teir skiltu og høvdu hoyrt Jesus, at hann skuldi bróta templið niður. Teir høvdu hoyrt, at hann skuldi rísa upp aftur triðja dagin. Og tað hevði hann eisini sagt, vit lesa enntá í Matteusarevangelium, at hann sigur tað hvussu tvær, tríggjar ferðir, at eg skal líða nógv, eg skal doyggja, eg skal rísa upp aftur. Men teir fangaðu tað ikki, teir skiltu tað ikki. Men teir skiltu tað. Nú síggja vit aftur her, hvussu teir gera. Teir vistu hetta, ikki tí teir trúðu upp á tað, men teir hugsa, at hetta er eitt plott. Tað vil siga, lærisveinarnir kunnu skjótt bara fara at taka likam og stjala Jesus. Tí seta teir vakt, fyrsta klassa vakt. Teir innsigla steinin, tað vil siga, innsiglið er, tað er bara Rom, sum kann opna henda steinin. Eingin fær loyvi til at fara inn í grøvina. Ein trygg vakt, síggja vit her beint. So síggja, hvussu nógv orka fer í hetta. Men legg so merki til, so lesa vit í kapittul 28 og vers 2 til 4. Her síggja vit, hvat hendir, tá Jesus rísur upp. Tá var stórur jarðskjálvti, aftur ein jarðskjálvti. Tí eingil Harrans kom niður av himli og steig til og velti burtur steinin og setti seg á hann. Hann var sum snarljós at síggja, og klæði hansara vóru hvít sum kavi. Av ræðslu fyri honum skulvu teir, ið hildu vakt, og vóru sum deyðir. So um teir sóu uppreisnina, tað veit eg ikki, um teir sóu Jesus fara upp, tað sigur teksturin ikki, men teir síggja, hvussu er, at her kemur ein buldur, her kemur eitt brak, her kemur ein eingil sum í skínandi klæðum, og grøvin verður, hetta, steinurin rullar vekk, og Jesus er eisini burtur. So teir vóru vitni til hetta, og teir vóru lýst forskrektir. Hetta var ikki ein sjón, sum teir høvdu bara, ok, fínt, so hugdu eftir. Nei, teir vóru við ræðslu. Kanska hava teir ikki eingong sæð ordiliga tað, sum hendi, men tá teir hava hugt upp aftur, nú er likamið vekk, og steinurin er burtur. Teir vóru lýst forskrektir. Hugsa tykkum til dramatikkin her. Hugsa um, hvussu ræðuligt tað er. Men so lesa vit hetta. Vers 11 í sama kapitli, Matteus 28. Meðan teir nú vóru á leið hagar, komu nakrir av vaktini inn í staðin og bóru høvuðsprestinum boð um alt, ið hent hevði. Tá komu teir og hinir elstu saman og hildu ráð. Síðani góvu teir hermonnunum nógvan pening. Hetta eru teir, sum hava hildið vakt fyri hesum her, yvir Jesus, sum hava sæð hetta, sum hendi. Og søgdu: Tit skulu siga, lærisveinar hansara komu um náttina og stjólu hann, altso stjólu likam Jesusar, meðan tit svóvu. Hetta var álvarsamt. Tað var jú deyðadómur, hvis mann svav í vaktini hjá sær, og serliga tá tað er so viktigt sum hetta her. So sigur hann, vers 14: Og skuldi landshøvdingin fingið hetta at hoyra, skulu vit tosa við hann og stilla hann og síggja til, at tit kunnu vera tryggir. Og so kemur hetta her, sum er altso álvarsamt. Teir tóku tá peningin og gjørdu, sum teir vóru lærdir, og hesi tíðindi komu út millum jødarnar til hendan dag, at likamið var stjolið. Nú legg merki til her. Sjálvt hetta her dramaið, sum hendir her, tað ávirkaði hesar menninar ikki ein pinn. Heldur ikki teir skriftlærdu, heldur ikki fariseararnir. So hart er menniskja, kæru tit. Tað einasta, sum kann frelsa menniskja, tað einasta, sum kann bjarga menniskja, tað er tað, at tann heilagi Andin fer inn og sannførir eitt menniskja um synd, rættvísi og dóm. Vit kunnu ikki gera evangeliið attraktivt. Vit kunnu ikki broyta samkomustrategiina. Vit mugu gera eftir soleiðis, sum Bíblian vísir okkum. Teir vóru steinharðir. Teir gjørdu akkurát, sum teir vóru lærdir. Teir tóku pengunum og tagdu við hesum, og tíðindini komu út til hendan dag, stendur, at teir stjólu likam. Fullstendiga ómøguligt. Men vit síggja álvarsemi her. Kæru tit, tað skal nakað nógv meir til. Vit mugu ikki brúka okkara snildheit. Vit mugu ikki ganga upp á kompromiss við orð Guds. Vit mugu ikki taka forskelligt út úr Bíbliuni og gera tað meir attraktivt. Kanska ikki tosa um synd, ikki tosa um dóm, ikki tosa um helviti, ikki tosa um ymisk ting. Tí sært tú, tað er ikki tað, tað er ikki vit, sum skulu appellera til fólkini við okkara snildheit. Nei, vit skulu appellera til fólkini við Heilaga Andans kraft og við Guds orði. Byggja tey upp, sum Paulus sigur í Ápostlasøguni 20, tá hann møtist við teimum elstu í Efesus: "Eg havi kunngjørt tykkum alt ráð Guds." Og Jesus sigur eisini, at tit skulu læra teir, í Matteus 28, vit kunnu lesa tað her í 28. kapittul, tá hann so fer burtur, so sigur hann í vers 19: "Farið tí út og gerið øll fólkasløg til lærisveinar, doypið teir til navn Faðirsins, Sonarins og Heilaga Andans." So sigur hann: "Og lærið teir at halda alt, ið eg havi boðað tykkum." Ikki fara inn og siga: "Fjallaprædikan er ikki fyri okkum í dag. Hatta er ikki fyri okkum í dag. Evangeliini er lóg, vit skulu ikki taka tey." Ikki gera tað har. Vælsigna, ger ikki tað. Vit skulu læra tey at halda alt, sum Jesus hevur boðað. Tey skulu fáa alt. Og so kemur hann: "Lærið alt, og lærið teir halda alt, ið eg havi boðað tykkum." Og so sigur hann: "Og eg eri við tykkum allar dagar, líka til enda tíðanna." Guds signing er, tá vit kunngera alt ráð Guds. Guds signing er ikki við, vit fáa ikki tað rætta resultatið, tá ið vit bara prædika, kanska bara fyrigeving, og ikki prædika synd, so fólk ikki síggja ta fortaptu støðu. Tí orð Guds er ótrúliga greitt, tí tað skulu vit gera. Og tí er tað, vit skulu hyggja eftir. Hvussu gjørdu tey í Ápostlasøguni? Og her fara vit inn og hyggja eftir nøkrum tekstum. Vit fara ígjøgnum Ápostlasøguna. Tað kemur ikki at taka so ræðuliga langa tíð, men vit koma at hyggja eftir nøkrum skriftstøðum. So lat okkum sláa upp í Ápostlasøguni kapittul 2, og vit koma at vera har eina góða løtu. Ápostlasøgan 2. Sum eg longu havi sagt, so vóru teir bangnir, teir vóru innistongdir, vóru teir, men so hendi nakað. Tað hendi, at Heilagi Andin kom yvir teir, og hvat hendi her ordiliga, tað veit eg ikki. Eg trúgvi, at teir høvdu Heilaga Andan áðrenn, tí tað er Heilagi Andin, sum hevur sannført teir um, at teir vóru syndarar. Men her hendi nakað. Eg trúgvi, tað sum hendi kanska meir, er tað, at Kristus veruliga kemur inn við Heilaga Andan og tekur bústað. Kristus er lív verður útloyst í teimum. Tað, sum teir hava lært nú í gjøgnum trý ár, tað verður gjørt livandi her í teirra lívi. Teir verða fyltir av Heilaga Andanum. Og vit lesa hetta í Ápostlasøguni 2 og vers 39. Vit hyggja eftir samkomustrategiini, hvussu vaks samkoman í Ápostlasøguni? Hvussu var tann fyrsta samkoman? Hvussu var vøksturin? Brúktu tey snildir? Ápostlasøgan 2:39. Hetta er Pætur, sum tosar her. Hann er komin til appellina nú í sínum boðskapi. Hann sigur her til tey, sum lurta: "Tí til tykkara er lyftið, og børn tykkara, og til øll, sum langt burtur eru, so mong sum Harrin Gud okkara kallar." Legg merki til, tað er Harrin, sum kallar. Tá vit prædika evangeliið, tá vit prædika synd, tá vit prædika fyrigeving, tá vit prædika umvending, tá vit prædika, fólk mugu venda við, tá er tað, Gud fer at kalla. Og ikki bara jødar, men so langt sum, man kann siga, so mong sum Harrin Gud okkara kallar, og so langt burtur. Hetta fer allan heimin. Og so lesa vit í vers 41, og vit lesa, at frelstar. Vers 41. Tey, sum nú tóku við orði Harrans, vóru doypt. Afturat okkurt um 3000 sálir. 3000 sálir blíva frelstar. Og tey blíva vend við. Livandi, endurfødd, hvør ein undurfull. Tá lógin bleiv givin, tá doyðu 3000 menniskjur, men her bleiv 3000 frelst. Og so stendur um tey. Hvat gjørdu tey so? Brúktu tey snildir? Fóru tey út og royndu at brúka snildir og annað tílíkt? Nei. Vers 42. Tey hildu trúliga fast við læru ápostlanna sum nummar eitt. Læru ápostlanna. Tey lærdu ápostlanna. Hvat er læra ápostlanna? Jú, men tað er tað, sum Jesus sigur: "Alt tað, sum eg havi boðað tykkum, skulu tit geva víðari." Læra ápostlanna var alt tað, sum Jesus hevði givið teimum, og alt tað, sum Bíblian, tey lærdu tað víðari. Og við samfelagi. Samfelagið er ikki bara at sita og lurta eftir einum talu, men tey høvdu samfelag, tey tosaðu saman, ótu saman, hjálptu hvørjum øðrum, og við breyðbrótingini, og við bønirnar, síggja vit her. Og so stendur víðari í vers 46. Tey komu hvønn dag áhaldandi í templið, har møttust tey fyrst, av einum hjarta, brutu breyðið heima við hús, og fingu somuleiðis føði sína við gleði og einføldum hjarta, Og vers 47. Tey lovaðu Gudi og vóru nógv umhildin av øllum fólkinum, og Harrin legði afturat dagliga teimum nøkur, sum lótu seg frelsa. So síggja læru ápostlanna, tey høvdu samfelag, tey hugsaðu um Kristus og livdu Kristus, og tað veruliga var, og Harrin legði dagliga afturat teimum nøkur, sum lótu seg frelsa. So einfalt er hatta, kann man siga. Hvis vit so fara longur út í kapittul 4, so síggja vit eisini her, nú síggja vit aftur nógv blíva frelst, og vit lesa hetta í Ápostlasøguni 4 og vers 4. Men mong av teimum, ið høvdu hoyrt orðið, legg merki til, hoyrdu orðið, og respons upp á tað, sum tey hava hoyrt, kemur hetta. Mong av teimum, ið hoyrdu orðið, komu til trúnna, og talið á monnum var nú um 5000 menn. Teir prædikaðu orðið. Teir prædikaðu orðið, og tey hoyrdu orðið, og tá ið orðið bleiv ljóðað, so er tað, at tey komu til trúnna. Orðið halar trúnna, kann man siga, út úr fólki. Ikki okkara snildir, ikki tað, sum vit halda vera gott, og hvis vit broyta tað, at vit bara gera tað til eitt sosialt evangelium, tað kunnu vit eisini hava, men ofta tekur tað yvir, og vit gloyma orðini, men orðini, sum vóru prædikaði, halaði, man kann siga, trúnna út, tí tað er Gud, sum leggur fólk. Vit skulu ikki royna at gera okkum væl við fólkini og ganga upp á kompromiss við Gud, tí tað er ikki fólkini, sum signa okkum, men tað er Gud, sum leggur afturat, tá vit gera tað soleiðis, sum hann ynskir, og á tann máta, sum hann ynskir. Hvis vit so fara í kapittul 5 í Ápostlasøguni, so lesa vit hetta, at har sum heilagleiki er, har kemur ofta ótti inn. Og her haldi eg kanska øgiliga ofta eisini, at fólk siga: "Ó, fólk eru bangin fyri samkomuni, og tey eru bangin fyri tingum." Men tað skulu vit ikki vera bangin fyri. Tí har sum heilagleiki er, tá er tað tey, sum ikki eru heiløg, tey byrja at føla seg illa, serliga hvis tey blíva kallaði. Tey fara at føla seg sum syndarar, tey fara at føla, at tað er ikki ordiliga rætt við mær. Og tað síggja vit eisini hendir her. Men tey planløgdu ikki við, ok, vit fara at broyta boðskapin. Frá nú av, tað handlar slett ikki um, vit skulu slett ikki játta synd, og vit skulu ikki gera hetta og ikki hatta. Nei, nei. Tey broyta ikki evangeliið. Tey fara inn og gera akkurát tað sama, men so stendur hetta í kapittul 5, vers 3. Av hinum, tey sum útifrá vóru, tordi eingin at halda seg teimum, men fólkið prísaði teimum stórliga. Eingin tordi at halda seg til at teimum. Men tey ganga ikki upp á kompromiss. Men so lesa vit líka sama kapitli. Sjálvt um tað var soleiðis, sært tú, tað er líka mikið um fólkið ikki beinleiðis dámar tey, tá ið tú gert tað, sum er rætt fyri Gud, so fara fólk at vera ímóti, og tað fara at vera fólk, sum fara at siga: "Ó, tey eru helvitis predikantar, og tey halda seg vera so góð, og annað tílíkt." Lat tað bara vera, so leingi sum samkoman prædikar Guds orð og ger tað, sum tað skal. Men so lesa vit hetta allíkavæl, tí tað er Gud, sum trúnna. Tað er Gud, sum frelsir og gevur samkomufólk afturat. So lesa vit hetta í 14. versi. Fleiri og fleiri, sum trúðu, og vit hava longu sæð, hvussu trúgva tey? Tey trúgva, tá tey geva teimum orðið. Fleiri og fleiri av teimum, sum trúðu, løgdust til Harran, bæði menn og kvinnur í hópatali. Sært tú, tað er akkurát sum nú, vit kunnu faktiskt ikki hava talið meir. 5000, men nú er tað komið nógv longur upp. Nú gevur seg at telja. Sjálvt um tað var ein ótti, sjálvt um tey ikki tordu at halda seg til, so fer Gud inn og leggur fólk afturat, tey sum trúðu orðinum, fleiri og fleiri. Á, hvat er hatta ikki? Fara so til kapittul 6, so síggja vit hetta her í 7. versi. Her lesa vit Ápostlasøgan 6 og vers 7. Orð Guds hevði framgongd. Lat okkum steðga eina løtu her. Hevur orð Guds framgongd í samkomuni hjá okkum? Nei, eg trúgvi ikki, tað hevur framgongd. Tað hevur afturgongd í okkara samkomum. Og resultatið, fólk eru farin at ivast um teir fyrstu kapitlarnar í Bíbliuni, og tað verður faktiskt slett ikki lært, sum tað eigur at vera. Tala, tað verður ofta bara skift, og ofta fer ein persónur fram, sum einki dirvi hevur. Hann ger tað av turrari plikt, kann man siga. Orð Guds hevði framgongd, og tal lærisveina í Jerusalem vaks í stórum. Stórur hópur av prestunum gjørdust trúnni lýdnir. Og legg merki til, hetta var lýdni. Orðið trúgv og lýdni er ótrúliga tætt knýtt. Og í dag er tað, vit siga, ja, men tú kanst trúgva, lýdni, tað kann koma seinni. Nei, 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 nei. Tað er lýdni. Legg merki til, Tað at vera lýðin trúnni her er at siga bye bye til jødadómin. Teir søgdu farvæl til sína prestisju. Hetta var ein veldig náði, sum Gud gav, tí teir, hvis vit taka Paulus bara til dømis. Hugsið tykkum til alt hetta her studium, sum teir hava lisið, og alla hesa prestisjuna, sum teir hava bygt upp, men tá teir eru trúnni lýdnir, í Jóhannes 9, tá blivu teir sparkaðir út úr synagogunum, teir blivu sparkaðir út úr templinum, teir søgdu bye bye til alt. Men so stór var náðin, tá ið orð Guds fær framgongd, at enntá prestarnir, at teir fingu náði til at venda við. Teir fingu trúgv frá Gudi til at blíva frelstir, kæru tit. Tá ið orð Guds hevur framgongd, tá hendir hatta. Ein veldig náði, sum hendir. Hatta er ein undurfullur sannleiki. Hvis vit so fara í kapittul 9, so lesa vit hetta í vers 31 í Ápostlasøguni. Ápostlasøgan 9 og vers 31. Samkoman hevði nú frið um alt Judea og Galilea og Samaria. Og legg merki til. Bygd og livdi í ótta Harrans. Hon var uppbygd. Byggja likamið upp, tað er tað, sum er uppgávan hjá samkomuni fyrst, og so kemur hitt sum ein fylgja av tí. Ikki at vit evangelisera og royna at fáa sálir frelstar fyrst, men fá tey trúgvandi, bygg tey upp, sum hendir her beint, ha? Uppbygd og livdi í ótta Harrans og vaks við hjálp Heilaga Andans. Og tað, sum Heilagi Andin brúkar, er Guds orð. Hann upp, hjálp Heilaga Andans. Læra vit í samkomuni hjá okkum? Læra vit tey ungu at respektera orð Guds? Kæru tit, hvis vit ikki gera hatta her, so er tað tí at blíva frelst. So kanst tú evangelisera sunnudag klokkan 6, so galið sum tú vilt, hvis tú ikki lærir fólkið upp. Og tann vegin, kann man siga, fer Heilagi Andin inn og salvar hetta, og tað blívur veldigt. Kapittul 12 og vers 24. Men orð Guds hevði framgongd og útbreiddist. Hvat skal breiðast út? Jógvans persónligheit? Nei, Guds orð skal breiðast út. Og har er framgongdin. Harrin viðurkennist ikki nakað annað. Hvis vit so fara til kapittul 16, nú eru vit komin út til heidningarnar. Og vers 5. So stendur her beint: So styrktust tá samkomurnar í trúnni. Læra tey upp, fáa tey at vaksa, styrkjast í trúnni og vuksu í tali dag frá degi. Hatta er samkomustrategi. Fá tey heilagu at styrkjast, bygg tey upp, gev teimum Guds orð, lær tey, so Heilagi Andin kann gera tað livandi. Tá fer tað at útbreiðast. Handan vegin skal tað vera. Hetta her kann ikki sláa feil, kann man siga. Hvis vit so fara til kapittul 17 og vers 12, so lesa vit hetta her. Av teimum komu tá nógv til trúgv, somuleiðis ikki fáir mætir Grikkar, bæði kvinnur og menn. Vers 13. Men tá ið jødarnir í Tessalonika fingu at vita, at orð Guds var kunngjørt av Paulus í Beroea, við komu teir og loyptu eisini har øði í fólki. Sært tú, tey vaksa her, tey kunngera orðið, og ikki, man kann siga, her vóru bæði Grikkar og kvinnur, mætar kvinnur. Av teimum komu nógv til trúgv, somuleiðis ikki fáir mætir Grikkar og bæði kvinnur og menn. Hví? Tí teir prædikaðu orð Guds. Men so koma fólk og vilja leggja trýst á orð Guds. Fólk vilja oyðileggja tað. Satan vil leypa á. Kæru tit, tá ið Satan leypur á og spillir boðskapin út og enntá vendir fólk ímóti øðrum, sum tala Guds orð, tað er ikki eitt tekin uppá, at tað er nakað galið við tí, sum prædikar. Kæru tit, tann persónur, sum er væl dámdur av øllum, eisini av heiminum, og øll dáma hann so ótrúliga væl, har er okkurt galið. Tí onkur hevur sagt tað soleiðis her: Tá ið fíggindin fer eftir tær og tosar niður at, tað skalt tú ikki leggja so nógv í. Men tá ið fíggindin byrjar at rósa tær og byrjar at kasta rósur á tín veg, tá mást tú kanna títt fundament. Tá mást tú vita, eri eg á tí røttu leiðini, ella gangi eg á einari skeivari leið? Kæru tit, á máttu samkomurnar veruliga fara at rannsaka. Máttu tey fara at brýnt vápnini og veruliga fara og hugt og gjørt tað, sum vit eru kallaði til. Máttu tað verið meir, fleiri menniskjur, sum veruliga vóru sum kalli lýðin, sum veruliga fóru at læra Guds orð, byggja tað upp, Bæði hirðatænastur og veruliga heima við hús, og hjá teimum ungu. Tað var skrál eftir fólki, kæru tit. Onkur sigur, ja, men tað er eisini viktigt, at fólk fara í politikk. Men kæru tit, tað er rætt, tað kann gott vera. Men fólk standa í kø at fara í politikk. Fólk standa í kø at fara í stjórastørvini her í Føroyalandi. Men køirnar eru ikki stórar til, tá tað kemur til at byggja samkomuna upp. Vit hava brúk fyri fólki. Vit mangla fólk. Kæru brøður og systrar, lat okkum taka okkum saman. Lat hesa materialismuna ikki bara oyðileggja okkara samkomu. Lat okkum veruliga fara inn og gera hetta. Vit síggja, hvussu tey gjørdu tað her. Og eg ivist ikki í, tað ber til at hava eitt gott starv, men eisini gera hetta. Men tað eru fá fólk, sum bæði hava eitt starv og eisini gera ting fyri Harran. Tað vísir seg akkurát sum, á, vit eru so móð, vit eru so troytt, vit orka ikki. Á, viss vit veruliga fara at gera hetta, so fer Gud at geva kraft, og hann fer eisini at uppbyggja samkomuna. Mátti tað veruliga soleiðis, at vit ikki spilla tíðina upp á, orkuna upp á aðrar mátar. Hetta er ómetaliga álvarsamt. So lesa vit í vers 19, og her haldi eg hann er í Efesus, og vers 20. Legg merki til. Ápostlasøgan 19, vers 20. Við slíkari kraft virkaði orð Harrans og fekk vald. Tað er orð Guds, sum fær vald. Ikki Jógvan Jacobsen. Við kraft og við valdi fer Guds orð, tá tað verður spreitt út. Tað er ómetaliga álvarsamt. Og vit lesa víðari. Her havi eg skrivað skeivt, eg veit ikki, um tað er 19 og 20, men líka mikið, so stendur víðari. So stendur, jú, við slíkari kraft virkaði orð Harrans og fekk vald. Hetta er fantastiskt, hetta er undurfult. Tit, og so síggja vit eisini nakað, sum er ótrúliga interessant at leggja merki til, sum eg eisini, eg havi tosað um, tá Paulus var fangi. Eg haldi, tað er í Ápostlasøguni 21 ella 22, tá ið Paulus verður lagdur undir fyri at hava tikið ein jøda. Eg haldi, eg komi at siga inn í tað allarheiligasta. Tað var ikki inn í tað allarheiligasta, men tað var ein múrur har, sum heidningarnir ikki skuldu fara inn um, og tað stóð á tí múrinum, at viss tú fert inn um her, ert tú heidningi, so ert tú sjálvur skyldin, um tú doyrt. Men teir løgdu Paulus undir at hava tikið ein frá Efesus inn um har. Men tað hevði hann ikki gjørt, og síðani kann man siga frá Ápostlasøguni 21 ella 22 og allan vegin til Ápostlasøguna 28, tá er Paulus stórt sæð ein fangi í Harranum, sigur hann sjálvur, vit vildu sagt av Rom. Men so endar Ápostlasøgan, tá hann so kemur til Rom, tá hann so skal í varðhaldi og sita fastur. Legg merki til, hvussu Ápostlasøgan endar. Og hetta er um Paulus, tað verður sagt her. Ápostlasøgan 28 og vers 31. Og hann, altso Paulus, og hann prædikaði ríki Guds og lærdi um Harran Jesus við øllum dirvi, óhindraður. Eg elski hatta her. Hann situr fangi. Men hvat ger Paulus? Paulus sigur: "Eg eri ikki harri yvir mínum egnu umstøðum. Tað eri eg ikki. Eg, umstøðurnar eru soleiðis her, men eg haldi áfram til tað, akkurát sum eg havi gjørt." Tað er kanska færri fólk nú, sum kunnu lurta í senn og sovorðið, men hvat ger hann? Og hann prædikaði orð Guds og lærdi um Harran Jesus við øllum dirvi, óhindraður. Kæru tit, tit eru kanska fá í samkomuni her, sum tit eru. Far í gongd. Ger tað óhindrað. Sjálvt um tað er fá, sum lurta í fyrstuni, tað ger einki. So sigur nógv, tey vilja ikki hoyra læru. Ja, men viss tey ikki vilja hoyra læru, so fyri alt í verðini, lat tey fara. Tú sært, tað er tey, sum elska Harran og elska læruna. Tað er tey, sum veruliga eru Guds børn. Ofta gera vit tað í samkomuni hjá okkum, at samkomustrategiin er upp á tann mátan, at vit gera eftir teimum. Ofta er tað tey mest holdligu og tey mest óandaligu, og kanska enntá tey, sum slett ikki eru komin til trúgv, sum rópa harðast. Men kæru tit, lær Guds orð. Tann, sum ikki tolir at lurta eftir Guds orði og er upplærdur í Guds orði, set ein spurning, um hann í heila tikið hoyrir, ella hon hoyrir til samkomuni. Tað ger einki, um nøkur fara og siga: "Vit vilja heldur hava undirhald." Ja, men so far í biograf. So far har, sum tú fært undirhald. Prædika Guds orð. Og tey, sum eru frelst, tey byggjast upp, og orðið fær vald. Er ikki ein veldigur uppmuntringur hjá okkum, at vit kunnu fara niður eftir orðið? Henda bókin, sum er ein veldig, veldig, veldig kraft, og ein veldig gleði, eg eri 41 ár í dag, og eg eri ikki tað, sum eg eigi at vera, men eg kann eisini vitna, eg eri ikki tað, sum eg var. Men eg kann siga, hetta er kraftin, hetta er gleðin, og tað er tað, sum Paulus eisini sigur. Á, hvat er hetta álvarsamt? Til síðst skulu vit lesa nøkur vers, sum Paulus eisini sigur við Timoteus. Vit kenna tað væl, men lat okkum bara lesa tað. Seinna Timoteus 3 og vers 16. Her stendur: "Øll skriftin, øll Bíblian er innblást av Gudi." Ymiskir persónar hava skrivað, men hon er innblást. Hann hevur andað tað. Hetta er Guds orð. tað, sum Bíblian er. Øll skriftin er innblást av Gudi og er nyttulig til lærdóm, til sannføring, til rættleiðing, til uppfostran í rættvísi. Hvussu so? So Guds menniskja kann vera fullkomið, ført fyri at gera alt gott verk. Legg merki til, so Guds menniskja kann vera fullkomið, ført fyri at gera alt gott verk. Legg merki til, hvat Paulus segði í Efesusbrævinum kapittul 4 og vers 12. Lurta bara. Fyri at hini heilagu skulu verða gjørd fullkomin til tænastuverk, likam Kristusar til uppbygging. Hvat er tað, sum ger menniskju fullkomin, gera tey búgvin, sum tey búnast og koma at líkjast Kristusi, vera fullvaksnir, kann man siga, í Kristusi? So Guds menniskja kann vera fullkomin, ført fyri at gera alt gott verk. Øll skriftin innblást av Gudi, hon er til lærdóm, hon er til sannføring, hon er til rættleiðing, og hon er til uppfostran í rættvísi. Og Paulus sigur eisini við Timoteus: Revsa við øllum myndugleika, áminn, kæru tit. Tað er har kraftin liggur. Við heilaga andans kraft. Og mátti tað virkuliga verið soleiðis. Tá verður Guds menniskja, tá verður samkoman bygd upp, og hon fer at vaksa, og hon blívur størri, og Harrin fer, og legg merki til, Harrin, ikki mín strategi, Harrin fer at leggja fólk afturat, tá vit síggja einleikan í samkomuni, og fólk síggja, hatta er yvirnatúrligt, og Heilagi Andin fer at tala til tey. Hatta er samkomustrategiin, kæru tit. Vit kunnu planleggja, og vit eiga at planleggja, og tað skulu vit eisini gera, men kæru tit, vit mangla bíbliulærarar, vit mangla persónar, sum læra Guds orð, brúka tíð í orðinum, lesa tað og granska tað, og læra tað víðari til fólkini, sum tey kunnu vera búgvin. Hatta her er samkomustrategiin, sum vit síggja í Ápostlasøguni. Les Ápostlasøguna. Far og hygg, hvussu Gud signaði verkið. Lat meg enda við hesum spurninginum. Hevur orð Guds framgongd í tínari samkomu, viss tað er brøðrasamkoma, ella viss tað er heimamissión, ella viss tað er pinsasamkoma? Er tað veruliga so, at orð Guds, er tað ikki ofta so, orð Guds fer bara meir og meir út, talurnar blíva styttri og styttri og styttri, sangurin blívur meir og meir og meir og meir og meir og meir ónatúrligt, minni og minni læra, og fólk siga, at tey kunnu ikki lurta eftir hasum her. Ja, men tað sigur ikki lítið um likamið, kæru tit. Ó, mátti Gud veruliga hjálpa okkum. Legg merki til Paulus, tá hann tosaði út til midnáttina, og hann sum datt niður og doyði, kann man siga, og hann reis hann upp aftur. Kæru tit, tað verður sagt hetta, at menniskja kann ikki konsentrera seg meira enn 25 minuttir. Hatta er ein loddrøtt lygn. Tað passar ikki. Onkur sigur, men hatta er vitskapliga prógvað. Ja, men tað er eisini vitskapliga prógvað, viss tað man frá apinum. Tað vita vit er ein lygn. Kæru tit, ert tú fyltur av Guds heilaga anda, viss tú fert venja teg, sjálvandi kanst tú ikki byrja við at lesa í tímansvís, men viss tú fert at lesa Guds orð, byrja at granska tað, og veruliga Heilagi Andin ger tað livandi, so kann eg gott siga tær, so fert tú at kunna vera meir enn 20, 25 minuttir at konsentrera teg. So sigur tú, hevur tú prógv fyri tí? Ja, eg eri eitt prógv fyri tí, at man kann konsentrera seg meir enn 25 minuttir. Og legg merki til, tá vit prædika Guds orð, so er tað ikki bara mín rødd, sum tosar, men tað er Heilagi Andin, og Heilagi Andin er eisini í teimum, sum lurta, og kann eisini gera tey livandi. Mátti Harrin virkuliga givið okkum hesa dirvina, hesa kraftina veruliga, og at her, at vit elskaðu orð Guds, at vit veruliga fóru og læra samkomuna upp aftur, og vit rópa til Gud um at fáa eina veking, so fólk kunnu vakna upp. So nógv trúgvandi, tey eru alla aðrastaðni, í øllum øðrum starvum, klandrast um at sleppa øll høg størv alla møguliga staðni, men ger ikki hesa uppgávuna, kæru tit, lat tað virkuliga vera soleiðis nær. Orðatakið sigur, "If you want something done, ask a busy man." Viss tú vilt hava okkurt gjørt, so bið ein maður, sum er upptikin. Tað er partvíst rætt. Men kæru tit, tað má eisini geva okkum tíð til halgidómurin, har sum Harrin sleppur at tala, Heilagi Andi sleppur at tala gjøgnum Guds orð og gera tað livandi fyri meg. Og tá er tað, at tað blívur spennandi at geva tað víðari. Og mátti tað vera soleiðis nær. Faðir, vit prísa og takka tær fyri títt orð. Vit takka tær fyri, at títt orð er tað, sum hevur kraft. Tað er tað, sum er livandi. Tað er tað, sum kann skapa framgongd. Tað er tað, sum gevur lív. Og eg bøni og biði innarliga um fyri samkomuna hjá okkum. Lat okkum reis bíbliulærarar upp. Lat fólk vera disiplineraði, Faðir. Lat tey veruliga liva heilaggeringina og liva kallinum verdiga, at tey disiplinera seg til at lesa títt orð og granska tað og vera uppbygd, og síðani geva tað víðari, soleiðis at vit kunnu fáa fólk, sum eru fullvaksin, sum eru búgvin, so náðigávurnar kunnu fara at virka, Faðir, soleiðis at vit veruliga fara at brúka náðigávurnar. Náðigávurnar eru at geva, Faðir. Eru vit egoistisk, so kunnu vit ikki geva. Ó, Faðir, eg biði um eina veking. Hjálp okkum. Tað biði eg um Í Jesu navni. Amen. So nú er liðugt her. Og líka lesa hitt eina ferð ígjøgnum.